hujan deras. Mana tuh ada mobil aja. Ini kelas 3, kita juga kasih nyala lampu. Ay. Sabar. Belum sampai Kalian itu kan? Belum. Udah dekat kalian. Dokter ada kasih turun sedikit boleh? Gila weh kakak. Iya. Hah? Belum sampai di mana-mana. Ini mau Belum ke sampai masih barang. kalian ini. Udah dekat kalian ini. Harus tikungan yang tadi. Emang tikungan itu kenapa ya? Malam-malam itu Di situ. bagus. Tikungan. Pemandangannya bagus kalau malam-malam. Tapi kalau orang yang sudah kenal bisa ada yang ngobrol. Gila. Terimalah ini dari orang biasa. Mau mandi? Hah? Malas ya. Mau mandi tidak? Cuci muka? Gak mau. Enggak. Dulu yang ada rumah itu di sini tuh. Ini sudah rumahnya. Sebelah kanan, San. Iya. Yang kita singgah itu singgah. Itu Iya. kan bekas camp itu. Kayak bikin jembatan ini, bikin jembatan ini. Iya. Nah, camp itu apa? Camp itu rumah. Camp itu rumah sementara, tempat tidur para pekerja. Kerja jalan. Kasih mati AC kayaknya.